hetkel oleme siin ligi 4800 meetri kõrgusel. Tegime oma aklimatiseerimise istumise ära. Sõime, jõime ja nautisime vaadet. Ja seda vaadet siin juba on. Tõesti äge. Kuskil seal terve kruuse on meie jalge ees. Kuule, kus see kas teeg peaks olema, siis sealt sinna poole või? Kuu ka paistab. Ja seal paistab üks telk. Keegi on läinud täna mäe tippu. Et nüüd oma telgi siia. Nii, ja üles tulles selle kohta tuleb veel mainida, et see viimased mõned kümned meetrid on väga ränk ja raske. Sest viimaste jõuvarudega enam on trambid üles ja iga natuke seda tagant puhkada. Ei ole üldse lihtne. Ja tegelikult tuleks siit veel ligi 800 meetrit kõrgust veel ülespoole minna, et tippu kunagi jõuda. Tippu ei paista siit praegu. Õhku on siin ikka vähe. Ja nüüd mõne tunni jooksul jõuame me sinna, kus on roheline. Seal on umbes Eestimaa suvi selline 10-15 kraadi sooja. Aga vesi on vähemalt vedelas olekus. Sööme mitu praadi ära. Ja õhtul teeme sauna. Me oleme selle kuhjaga ära teeninud.